Halo, selamat siang guys. Sekarang kita mau nunjukin cara meracik pakan ikan untuk ikan lele, grameh, dan lain-lain. Kita siapkan bahannya. Ini ada susu, ini ada tepung ikan, ini tepungnya. Terus ini ada obatnya, vitamin untuk ikan. Ini untuk udang bisa. Kita vitaminnya kasih setengah kilo aja guys. ,500 gram. Oke, udah cukup. Terus kita kasih susu. Ini susunya. Ini susunya seperti ini nih. Ini susunya. Susunya 3 gayung. Sekitar 7 kiloan. Ini bubuk ikannya 10 kilo. Kita aduk secara merata. Harus rata ini guys, biar ikannya nanti gemuknya sama, semuanya kebagian. Setelah itu kita campurkan ke pakan. Ini pakannya seperti ini. Ini pakan menggunakan ikan masih utuh. Ini seperti ini nih. Itu stoknya di sana masih banyak itu. Ini ikannya kayak gini. Ikan beku. Ini contohnya seperti ini. Itu. Oke, kita hidupkan mesinnya. Putar dulu sampai habis. Kalau udah benar-benar hancur, ini racikan obatnya langsung masukin aja. Dan seperti ini langsung dimasukin. Harus diaduk secara merata. Tadi ini udah dikasih. Sekarang tinggal lokasi pakanin aja dari ikannya. Oke. Nanti makannya lahap banget ini guys. Lihat ikannya guys, pasti lahap banget ini. Tuh guys ikannya guys.
Ini besar banget loh. Coba kita tangkapin ya. Kita tangkap pakai ini. Woi, nggak kuat guys. Nggak kuat guys. Woi, besar banget guys. Nggak kuat guys. Belakangnya guys. Yang banyak ini. Ini guys ikannya guys. Ini guys ikannya guys. Nih. Nih, besar kan? Ini guys ikannya guys. Susah ditangkap guys. Besar. Nih. Kita udah lihat guys. Ikannya. Susunya enak banget guys. Seperti ini bisa dimakan. Ini untuk makan orang juga bisa kayaknya. Saya udah pernah nyobain, enak, manis kayak susu itu loh, susu bubuk yang buat anak-anak itu.